Саха итэҕэлигэр тэтии диэн баар. Ол аата ойуун эбэтэр удаҕан буолаары улаханнык ыалдьан ураты анал бэлэмнэниини ааҕыытын ааттыыллар. Үксүгэр өйдөрүттэн тахсаллар, иириэхтэрин сөп. Хаһан баҕарар кыра дьон киһи маннык хайыыр дии кутталлаах олбараас түгэннэрин истэрин дии кэпсэтэр, истэр. Оннук улааттахпыт дии. Холобура, оҕолор оннооҕор детсад эрдэхтэн били муста-муста кутталлааҕы кэпсиир кэпсэтэр этибит. Онтон биирдэ 11 класска үөрэнэ сырыттахпытына биһиги дэриэбинэбитигэр культура колледжтара тохтуу кэлбиттэрэ. Гастролу кэлбиттэрэ. Кинилэр туох дипломнай спектакльларын туруорбуттар этэ. Ол дипломнай спектакльлара олаана туох туһунан этэ. Сыгый кыранаастыр диэн кыс туһунан этэ. Ханнык улууска буолбутун өйдөөбөппүн. Ол гынан баран ол кыс дьэ суһалдьыа толбонноох курдук историялаах. Ону арай манык хайаатылар оонньоотулар, оонньоотулар, ону удаҕан кыс бар, оруолунан удаҕаны оонньуур кыс. Арай ол кыс дьиҥнээхтик кыыран киирэн барда эһэп. Манык тохтообот уонна олох тыла иччилэнэн киирэн барда. Биир арычча оҕолор буоллахпыт дии, ону хайдара улаханнык өйдөөбөтүбүт быһыылаах, ону арай эмискэ баҕайытык уоту маттылар. Уоту матан бараннар кыыһы тохтото сатыыллар. Кыс буола сатаан тохтообот. Ол маннык иччилээх баайдык кыыран баран уҥан түстэ. Онтон ити культура колледжын преподавателэ Афанасий Семенович Федоров хайаата ол кыыстарын уоскуттулар, маннык туох сыана уонна көрөөччүлэр иккардыларга ситии быататтылар, хантан эрэ маннык туох булан аҕалбыттар да иһит уонна били туох оттоннор то импровизированнай көмүлүөк курдук оттон бараннар уота хаттылар, хайаатылар игин. Ону улай биһи дэриэбинэбитигэр Хойтановтар диэн Хойтанова Светлана Семеновна диэн удаҕан дьахтар баар этэ. Биһиги учууталбыт. Билин кини уола билин даҕаны олорор ойуун сөп. Аны улаана ол кэнники ол спектакль бүппүтүн кэнниттэн мин ыалым эмээхсиҥҥэ маннык диэн кэпсээбит этэ. Арай маннык спектакль буола турар, ол буола турдаҕына арай туох биир киһи киирэн кэлбит. Онно кыыһы маннык тонолуппакка көрөн баран турбут. Ол киһи улаан дьиҥнээх киһи буолбатах. Эп маннык туох киһи кута диэххэ сөп дуу. Былыр буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас Мэлдьэхси нэһилиэгэр маннык наһаа былыр буолбатах. Сүүсчэкэ сыланнара өттүгэр ойуттар көмүллүбүттэр эп. Тоҕус бииргэ төрөөбүт уолаттар бары тохсон ойуттар эбит. Ону саамай кыра уоллара туохха барбыт, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барбыт. Уонна кини атаҕа суох кэлбит. Ол кини киирэн кэлбит үһү. Ол кыыс кыыра турдаҕына, уонна ол кыыһы тонолуппакка көрөр үһү. Ол кэмҥэ ол били кыыс дьиҥнээхтии хайаан киирэн барбыт. Онтон ол спектаклы тохтотоллор. Тохтотон бараннар булаана уот оттоллор, хайыллар, кыыс уоскуйар. Онтон ол ситии быан тардан бараннар салгыы оонньууллар ол спектаклы. Ол спектаклы оонньоон бүтэрбиттэрин кэнниттэн мынык туох диэн сурахтар хамта биһиспитигэр биһи нэһилиэкпитигэр дүҥүр тыаһа суохтаах эбит диэн. Дүҥүр тыаһаата даҕаны кинилэр маннык тиллэн кэлэллэр, онно сөбүлээбэттэр эбит уопсайынан. Холобура, Мэҥэ Хаҥаласка туох диэн баар культура уонна спорт эстафетата диэн һэ сыл аайы маннык нэһилиэк нэһилиэккэ баран хайыыр күрэхтэһэллэр уонна концертыыллар игин. Ол онно холобура биһи нэһилиэкпитигэр хаһан даҕаны дүҥүрү тыаһаппаттар эбит. Мин дойдубар туох мыраан баар сөп. Ол мырааҥҥа ким даҕаны оонньуу барбат, туох ким даҕаны онно дьэдьэннии барбат. Эбэтэр барар да буоллаххына, олох уу чуумпутук ыдьыахтааххын диэн сөп. Тоҕо диэтэргин, ол онно тиэппитим курдук тоҕус бииргэ төрөөбүт ойуттар көмүллэ сыталлар. Ол иһин маннык ким даҕаны онно кинилэр ууларын уйгурдуу оһохтоох диэн. Ону улааны биирдэ мин дьонум хайаабыттар этэ. Ол диэки сир астыы сылдьыбыттар. Арай сир астыы сырыттахтарына онно чугаһаабыттар дуу хайдах дуу ол Чараҥ диэн сайылыкка. Онно манык сир түгэҕиттэн дүҥүр тыаһа иһиллэр үһү. Бастаан ол маннык кыратык иһиллибит. Кырыы баайытык иһиллибит, онтон бары өйдөөбүттэр сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэр. Онтон маннык олох иччилээх. иччилээхтик олох күүскэ маннык хайыах курдук буолан истэҕинэ куттананнар олох саҥата суох массыынаҕа олорбуттар даҕаны кэлэн хаалбыттар этэ. Хайаабаттар, сылдьыбаттар. Но ол кэпсээнинэн биһи ылбыт дьахтар баар этэ Да билин даҕаны баар. Ол кини оҕо сылдьан, ол сайылыкка сылдьан дьэдьэннээбит. Ону дьиҥэр дьонноро хайаабыттар, төттөрү илдьэҥҥин уруол дьэдьэҥҥин иин диэбиттэр ону. Эскэдэх буолаҕыт диэн баран сиэбит. Ол сиэбитигэр кини этэ барыта баас буолбут диэн кэпсииллэр этэ. Аһа, онно ол туох ол сири кытта ситимнээх өссө туох диэн баар. Биирдэ улахан баһаар турбут сөп. Ол баһаар турбут турбут, оту-маһы барытын сиэбит, ол гынан баран били кинилэр эрэ уҥуохтарын төгүрүччү хаалларбыт уонна хайаабатах, уот сиэбэтэх, ылбатах диэн. Ти улахан баһаардар буолбуттарыгар эмиэ диэбиттэрэ дии. Бу кэнники буолбут улахан баһаардарга ханнык Чурапчыга быһылаах этэ. Эмиэ инник кырдьаҕастары көмүллэн сытар сирин тыыппатах уот хаалларан кэбиспит үһэ Оттон оннук диэн баар. Саха өйдөбүлүнэн туох дии, ойуун өлбүтүн да кэнниттэн кини кута үс сүүсчэкэ сыл олорор диэн. Так, ити кэйээрин диэн баар дии, ити буоллаҕына сиэр-туом Һэп. Ол сиэр-туом холобура биһи саха тылыгар үөрэнэ сырыттахпытына Баһылай Андреевич баһылаах этэ, Ноговицын хайаабыта. Наар ыйыталлар этэ хайа дойдуттан сылдьарбытын игин ону мин Мээх Хаҥалас Мэлдьэхсититтэн сылдьабын диэбиппэр дьэ эрэ кэпсээ эрэ кэйээрин туһунан ин диэбитэ. Ону то кыра сылдьан учууталбыттан истибитим буолуо төрүт культура учууталыттан кэйээрин диэн буоллаҕына маннык туох иэстэһии дии. Холобура, бүтэһигин ол Мэлдьэхсигэ буолбут диэн фактически регистрациялаабыттар эбит ол сиэри-туому. Ол була маннык сылгы сүппүт. Һэ? Сылгы сүппүт, ону буллаҕына сылгылаах киһи көрдүү сатаабыт сылгытын булбатах уонна хайаабыт кэйээрин оҥотторбут. Ол аата буллаҕына маннык туох киһини оҥороллор тугунан эрэ таҥаһынан, нөрбөҕүнэн тугунан эрэ уонна буоллаҕына туох дииллэр ол туохха фигуркаҕа ол кукуккаҕа хайыллар чэ илиитин тоһуталлар эбэтэр атаҕын тоһуталлар эбэтэр ох сааны ыталлар дэҥнэнэн өллүн диэн эбэтэр буоллаҕына өлбөккө тугун эрэ эчэттин диэн сөп уонна ол кукуккаҕа били этэллэр. Ол эппиттэрин түмүгэр, холобура, чахчы мин сылгыбын уорбут киһи баар буоллаҕына, бу киһи илиитэ тоһуннун диэн. Ол оннук гынан билэллэр эбит, ким уорбутун. Онно чахчы оннук гыммыттар, кэйээрин сиэрин-туомун оҥорбуттар уонна бу сылгыны ким уорбутун оннук гынан билбиттэр диэн. Ол кукуккаларын эмэгэт эмэгэт дииллэр, онно ол эмэгэт оҥорон баран ол, ол эмэгэккэ били туох кырыыстарын киллэрэллэр быһалаах. Онно ол сиэр-туом уопсай аата кэйээрин диэн. Уонна оннук гынан билэллэр эбит. Холобура, ким уорбутун, ким өлөрбүтүн, ким туох эрэ куһаҕан оҥорбутун. Атыннык билэр ньымалара суох буолан буолуо. Онтон саха тылыгар үөрэнэ киирбитим 2000 сыллаахха. Аны улаана 14 корпуска олоробут. Хаамай эргэ инди, хаамай эргэ корпуска олоробут. Ону биһини кытта тэҥҥэ нуучча тылын факультетын оҕолоро үөрэнэллэр этэ. Ону арай били таҥха кэмигэр кинилэр утуйан истэхпинэ кэлэн бараннар эн саха тылыгар үөрэнэҕин бытта кэл биһини кытта тухта тэрилкэтэ сүртин диэтилэр. Тиийдим, онно чээн сахалыы билэр киһи сүртин диэтилэр. Ону мин хаһан даҕаны тэрилкэ сүрдэ иликпин һэп, хаһан да сүрдүбэтэҕим, онно дьонтон иин истэрбинэн быһылаах сүрдэн саҕалаатым, доҕоор. Манык дьиҥнээхтии сүүрэр эбит дии. Эһи сүрдэн көрбүккүт? Лучше үрдүмээрин. Дьиҥнээхтии сүүрэр эбит сөп. Онно биһи кими эрэ ыҥырбыппыт, өйдөөбөппүн. Суруйааччылартан кими эрэ ыҥырбыппыт, ол киһибит кэлбэтэ. Ол маннык кэпсииринэн көрдөххө, аахтахпытына, Суһалдьыйа Толбонноох таптыыр уола эбит. Тиийэн кэлбит. Уонна дьэ кэпсиир да кэпсиир. Ол Суһалдьыйа Толбонноох хайдах курдук таптаабытын, хайдах курдук кини оннук эрэйдэнэ сылдьыбытын. Бэйэтигэр тиийиммитин иин барытын кэпсиир. Бэйэбэр тиийинэн бараммын мин сатаан анараа дойдуга барбакка сылдьабын иин диэн. Оо, биһи таах куттаныы да куттаныы, ол били ыйытыыларбыт эрэ, туохтарбыт эрэ онно наадыйбат. Сүүрэ-сүүрэ кэпсиир. Ону олох ааттаһан көрдөһөн бары ытаа да ытаа буоллубут, тохтообот. Аны били туох диэн баар диэн. Бүлүүһэ сүүрэн баран түһэн алдьаннаҕына ким эрэ өлөр иҥин диэн. Ол иһин биһи онтон наһаа куттанар этибит, онно олох наһаа маны куттанан хаалбытым. Онно ытыы-ытыы көрдөспүтүм, баһаалыста тохтоо, биһи сыыһа гынныбыт диэн. Онно мин ол кэнниттэн хаһан да тэрилкэ үрдүөхпүн баҕарбаппын да холобура. Наһаа куттаммытым онно. Дьиҥнээхтии сүүрэр эбит диэн. Мин мин бэйэм аһаҕас эттээх буолбатахпын, бүтэй киһибин сөп. Ол гынан баран маннык кэнники өйдөөн көрдөхпүнэ, алтыһар дьонум, чугас доҕотторум бары хайда эрэ маннык тугу эрэ көрбүт, истибит игин буолаллар һэ. Ол курдук аатын ааттаабакка эрэ кэпсиибин. Биирдэ арай дьүөгэм эрийдэһэп, онно ытаабыт аҕай онно туох диир, «Миэхэ кэл баһаалыстайын» диэтэ. «Миэхэ баһаалыста кэл, мин дьиэбэр соҕотохпун, оҕобун эрэ кытта баарбын онно. Мин манна иирээри гынным мин» диир. «Оҕобун икки курдук көрөбүн» диир. Ону кэллим, онно оҕото буллаҕына кыра оҕо буллаа дии, саҥарбат игин оҕо. Ону хайыыр утуйбат буолан хааллым мин диэбитэ. Онно били маннык сахалыы ыарыынан ыалдьа сылдьар этэ Ол түгэҥҥэ кини хаста тугу кэпсээбитэ. Били маннык эттэтии диэни ааһаллар дии. Ону оннук ааһа сылдьар кэмэ дуу, хайдах дуу. Уопсайынан маннык түүлүгэр иин киирэннэр наар эн биһи киһи буолуохтааххын иин дииллэр эбит. Ыалдьыбыта аҕай ол кэмҥэ оҕотун икки гына көрөр эбит. Ону биир көрөрө дьиҥнээхтии кини оҕото, биир көрөрө кини оҕото буолбатах. Ол иһин буоллаҕына мин доҕор буолбутум, онно хайаабытым. Ото мин баарбар иһин хайаабатаҕа, туох даҕаны буолбатаҕа, бар этэҥҥэ хоммуппут. Ол гынан баран туох чахчы били маннык төрүккэр-уускар итинник дьон баар буоллахтарына, били ылыахтарын баҕардахтарына түүлгэ эйин киирэннэр, доруобуйаҕын айгыратан, эйин маннык син биир биллэрэллэр эбит диэн билэбин. Онтон мин былаана маннык ыаллыы, дэриэбинэбэр ыаллыы наһаа үчүгэй ыалы кытта олоробут сөп. Но кинилэр эбээлэрэ баар этэ, ол эмээхсини мин эбээ диэн ааттыыр этим. Ол эбээ Таанньам дьэ маннык дьаһаллаах, кыайыгас-хотугас, ас бөөтүн астыыр, сахалыы маннык сиэрдээх-туомнаах эмээхсин этэ. Ону киһи билэр дьыбыт маннык хахалыы эйгэлээх иин киһи диэн. Ону мин киниттэн наар туох диэн көрдөһөөччүбүн. Баһаалыста баран туоста хастыахха онно туос иһиттэ тигиэххэ ин диир этим һэ. Ону эбээм ол эбээ Таанньам туох диир этэ. Мин алгыһын билбэппин диир этэ. Бу хатыҥы алдьатыах иннигэр иһин биир алгыс этиэхтээххин, мин ону билбэппин, ол иһин барбаппыт диир этэ. Ону сипи кинини хаайан-хаайан биирдэ маннык киэһэ сайын ардах түһэ турар, онно сайын буолбатах этэ, өссө күһүн быһыылаах этэ. Ардах түһэ турар, уот оттуллубут, онно дьэ кэпсээ диэтибит кутталлаах түгэни, түбэлтэни, онно кини кэпсиэн баҕарбат этэ. Ол гынан баран маннык биир түбэлтэни кэпсээбит мин өйдөөн хаалбыппын. Кини Сыымах диэн нэһилиэктэн төрүттээх. Бу Мэлдьэхсигэ кийиит буолан кэлбит. Ону Сыымахха буоллаҕына маннык түбэлтэ буолбута диэн кэпсээбитэ. Мин баҕар сыыһа өйдүүр буолуохпун сөп. Сыымах дьоно көрөр буоллаххытына, баҕар сыыһа кэпсээбит буоллахпына бырастыы гынаарыҥ. Маннык диэн түбэлтэ. Биир дьахтар, ата кыыс хат буолбут сөп. Хат буолбут, онно оҕолонор бириэмэтэ кэлбит, талыыта киирбит. Онтон арай төрөөбүтэ буоллаҕына киһи буолбатах. Тугу эрэ төрөппүт, кутталлаах баайыны. Ону бары куттаммыттар аҕай, ол дьахтар оҕом ханна баарый, оҕом ханна баарый диэн көрдөрүҥ да көрдөрүҥ диэбит ону чиччик оҕону төрөттүҥ диэбиттэр. Онно улаана куттанан хаалбыттар, онно хайаабыттар. Били маннык көһүйэ баар дии, чугуун көһүйэ. Ол онно уган бараннар маннык суох гынарга, көмөргө санаммыттар. Онтуйдара тыыннаах эбит сөп. Тыыннаах эбит онно ол били куһаҕаннык дьаһайаары гыммыттарыгар билбит курдук саҥаран киирэн барбыт. Сахалыы саҥарбыт. Миигин көмүмэҥ, мин үс күнүнэн мантан барыахтаахпын, миигин көмүмэҥ диэбит. Ону улаана өссө дэлби куттаммыттар, уолуйан хаалбыттар онно олох кутталы кытта били көмөргө ханынан бараннар, ол көһүйэҕэ уган бараннар ханна эрэ илдьэн кистээбиттэр. Онтон дьахтар буоллаҕына олох оҕом да оҕом диэхтиир эбит, оҕобун көрдөрүҥ диэбит биир киһи буоллаҕына аһынан ол дьахтарга эппит ханна били үксүн кыра оҕо төрөөн баран өллөҕүнэ били иһирик ойуурга хайыллар дии көмөллөр. Онно ол хайа диэки көмпүттэрин ыйан биэрбит, ону көстөр буоллаҕа дии бу саҥа көмүү, ну дьахтар булбут онно хайаабыт сири хаһан баран ол иһити хостоон таһаарбыт. Хостоон таһаарбыта ону көрөөр, оҕотун көрөөрү гынар эбит. Кини мин дьиҥнээхтии оҕону төрөттүм диир буоллаҕа дии. Ону арыйа баттаабыта туох эрэ маннык кыыл буолбатах, киһи буолбатах, туох эрэ баар үһү онно ийэм эрэ буолларгын миигин быһаатыҥ диэн баран маны хүтэн хаалбыт дуу, дьахтар уҥан хаалбыт дуу онно уопсайынан оннук түбэлтэ буолбута диэн кэпсээбитэ. Ону төһө да кырдьыгын, сымыйатын билбэппин. Онно ол ыалым эмээхсин этэр этэ. Абааһы да абааһы диэмэҥ, дьиҥнээхтии бааллар, бу биһи ортобутугар бааллар диэн. Онно оннук диир киһиэхэ көстүөхтэрин сөп диэн биһини хайыыр этэ, эр этэр этэ. Чэ, туох диэн, кыра оҕо аһартахпына һээп, оҕо эрдэххинэ били биһи оҕо эрдэхпитинэ төрүт культура диэн киирбиттэрэ һээп, тоҕон сылларга. Аны учууталларбыт иин кэпсииллэр буоллаамынык тухтары төрүт культура уруогар учууталбыт наар кэпсиир этэ. Холобура биһи дойдубутугар Мэлдьэхси айыыта диэн баар эбит сөп. Ол булаҕына историята маннык. Биир ыалга, баай ыалга кийиит кэлэр сөп. Сүрдээх кэрэ дьүһүннээх, үтүө баҕайы майгылаах кыыс кэлэр. Ону хомойуох иһин кэргэнэ биир сыл иһигэр дуу, аҕыйах сыл олорбуттарын кэннэ дуу өлөн хаалар. Өлөн хаалбытын кэнниттэн оҕото игин суох оҕоломмокко хаалаллар, ону хотуна наар көрдөһөр эбит. Эн ыал буол, мин эйигин наһаа таптаатым, эн миэхэ кыыс курдуккун, оҕом курдуккун, онон мин эйигин олох кэргэн биэрэбин диэн. Ону кыыс буоллаҕына туох диир эбит, суох, мин кэргэммин эрэ таптыыбын, атын киһиэхэ хайдах да кэргэн тахсыбаппын диэн. Ону буоллаҕына ол кыыс Үчүгэйин иһин, дьэ, маннык араас сылтаҕынан дьон кэлэр-барар буолбут. Ону арай биир киһи сөбүлээн кэбиспит уонна ол кыыска хайаабыт. Ыал буоларга ити киллэрэ сатаабыт сөп. Но хотуна сөбүлэспит, кыыс буоллаҕына олох чугаһаппат эбит. Ону арай биирдэ хайаабыт сайын кэлбит, Күлэйдии диэн ааттаан кэлэн баран хайаабыт күөлтэн баҕаны, баҕаны киллэрбит сөп. Уонна тоҕо эрэ ол кыыс хыттыгын анныгар маннык уган кэбиспит ол баҕаны. Ону кыыс таҥнаары таҥаһын кэтээри утуйан туран баран сыттыгын аннын били хыттыгын хаттыктарын анныгар угаллар дии таҥастарын. Ону илиитин уган баран баҕаны тыытан баран куттанан өйүн маннык өйтөн таххан хаалар һэп. Өйтөн таххан хаалбыт үһү уонна хайаабыт иирэн хаалбытча уопсайынан. Иирэн хаалбыт, ол иирэн хаалбытыгар маннык күүһүрэн хаалбыт. Иирбит киһи маннык күстээх баай буолан хаалар үһү дии. Хас да киһи атаа маннык туппат. Икки үс игин эрэ эр киһи күстээх эр дьон эрэ тутар кыахтаахтар эбит. Но от саҕаламмыт. От саҕаламмытыгар били бу дьахтар ханна эрэ гыныахтарын наада буоллаа дии. Ханна эрэ хаайыахтарын ыйын наада. Ол иһин маннык туох туппуттар. Ампаар курдук туппуттар сөп. Түннүгэ үөлэһэ суох. Уонна ол ампаарга маннык хайаабыттар. Хаайан кэбиспиттэр. Үөһэ чуолҕаннаах эбит. Ол үөһэ ол чуолҕанынан ас түһэрэллэр эбит. Ону оннук күн аайы оннук аһаталлар эбит. Ону ол дьахтар ол дьиэттэн тахсыбат эбит. Били хатаан туппат буоланнар оннук хаайбыттар. Онтон арай дьахтар ол дьахтар ытыыр, ыллыыр, дьахайыыр эбит онтон арай биирдэ саҥата өйдөөн хаалбыт. Хэп. Саҥарбат эбит, били чуолҕанынан көрө сатыыллар буолла, ханан баарый диэн. Ону ханан да көстүбэт курдук үһү. Онтон арай маннык көтүрэннэр көрбүттэр, сүтэн хаалбыт. Ол чуолҕантан кини хатаан тахсар кыаҕа суох эбит. Үөһэ баҕайы баар эбит, онно ханан даҕаны били маннык кытыытынан хаһан тахсыбатах. Ону күтэн хаалбыт, онно ол Мэлдьэхси Айыыта диэн ааттыыллар эбит, онно ол дьахтар били нууччалыы үрэхтэммит ааттаах буоллаҕа дии. Ол аатынан биһи дэриэбинэбитигэр кыыс оҕону ааттаабаттар холобура. София диэн, Соппуйа диэн. Каналбын өйүөххүн баҕарар буоллаххына, донат ыытыаххын сөп. Ссылка описаниеҕа баар. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуом. Кутталлаах түбэлтэлэргитин комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. Оҕо эдэр сылдьан наһаа ыалдьар этим. Ол кэмнэргэ этим аһыллыбыт курдук күнүс да түүн да көстүбэт күтүрдэр батыһа сылдьар этилэр. Түүн утуйа сытан дьиэбэр да атын да ыалга уһуктан кэлэрим. Оччоҕо оронум аттыгар киһи күлүгэ турар буолара. Кинини көрдүм да миигиттэн куттаммыт курдук дьиэ муннугар түһэн сүтэн хаалара. Эбэтэр түннүгүнэн киһи күлүгэ силуэта көстөн миигин көрөн турар буолара. Күнүс соҕотоҕун оонньуу сырыттахпына холорук кэлэн эрийэрэ, охторо сатыыра. Улааппытым кэннэ от бугуллуу сырыттахпына бугулларбын кэлэн ыһара. Атын дьон бугулун ыспата. Биирдэ ыт курдук ырдьыгыныы-ырдьыгыныы аарыма холорук аттыбар кэлэн ытыйа турбута, оттон ааһа турбута. Балыыһаларга сытаммын киһи өйдөөбөт көрүллэрин көрөрүм. Кэлин отуччабыттан ыарыым сыыйа ааһан көстүбэт буолбуттара. Ол эрэн дьон куһаҕан буолаары гыннахтарына биллэрэллэр, чугас да атын да дьону. Онтон эрэйи көрөбүн.